Heddiw rydym yn nodi carreg filltir drist iawn wrth i ni cofio'r person gyntaf yn Cymru I farw o'r coronafirws. Ers y diwrnod yna, mae llawer o deuluoedd wedi gorfod dioddef y boen o golli ein wyliaid i'r clefyd ofnadwy hwn. Mae gormod o bobl wedi cael eu gymryd yn rifian, ac mae llawer iawn o fylchau yn ein bywydau ble yr oedd cariad a chwerthin o'r blaen. Rydym yn eu cofio nhw heddi. Rydym yn eu cadw yn ein calonau a'n meddyliau. Rwyf yma yn amgylchedd heddychion coedwig Cwm Carn. Rwyf wedi plannu coeden fel fy nghyngerdd personol I bawb sydd wedi marw yn ystod y pandemig yng Nghymru. Byddwn yn creu dau coetir, un yng Ngogledd Cymru ac un yn Ne Cymru, fel cofebau byw I bawb rydym wedi colli yn y pandemig. Bydd y coetiroedd hyn yn lefydd naturiol sy'n tyfu ar gyfer adlywyrchu, lle gall teuluoedd ac eraill ddod I gofio pawb rydym wedi eu colli. Wythnos nesa, byddwn yn cynnal digwyddiad coffa genedlaethol I cofio digwyddiadau'r flwyddyn diweddaf. Heddiw, rydym yn adlywyrchu ar y cysgod mawr mae'r pandemig wedi ei roi ar ein bywydau ni I gyd. Ond gallwn hefyd edrych tua'r dyfodol gyda'r gobaith.